ex-chairman Agustin Kram Sapen Phirangke Maikangni Mondol SK Dhunuram Kathar Turun Rongpi Hasnu Atum KAC CEM Amen Pen Tangka Kichu Karbi Anglong arat det kali Kaprega district aratum tami Chini Horlo Lapen Arjulong Lapanlo Labangso 4 line mate Tuar krong pli Karbi Anglong arlo nang kislam pen Pinang anarat atum along li ahem ahidi riet lapen Kaprek na hogdon lapanlo Lasi compensation pupen National Highway Authority of India atum tangka piponlo Laso tangka kilong pen Karbi atum ador ki suahem konglong ki namdam kes mati tangka abondel si piplum EMI ke aphiralam lo pusi chethan saide sita hula bangle kapregalam no bonsi tamil ladak compensation along ali kachu endun mat lo pute badu ta chini tensing rongpi turun rongpi akaprek mondol SKEM amen anta klangdon non pinisita alam klang thulelo komadlo pulo te ex agriculture board chairman Agustin Kramsa Jitini Phaing Koiraki Thomarni Difu Amlapati AL building along ex-chairman Agustin Kramsa alangli longli 4 line along Nahorjan Anat Kidundo Pulapen adak number Phokebragethom Pharu Sira Kripli Sirkep Krikethom longpli along pen isivet alongsi compensation chilong chodlang long thomki non anta chilong lilang pumatsi chonghong bomlota long lederlo bonsita non afit kachini thuabangki lalong thomadim dhunuram kathar hasnu turun rongpi atum kaprek atumamen pata bonai lapsi 4 crores atangka chopide lasi revenue department aphan nithomang bongpen klarda galam nang than thepute revenue department atum ki claim ke chokche corruption an drada thengno paklang pilapji pusi chichak pon Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM atum aphanta nang cherap dun pha pusi bangso pherangke mailong pen tuning report News Desk Report Public TV Karbi Anglong Tare in kora ke thom Arni lo pini ngai tum pherangke adum phanang chu phanang ko athe ke la pulo nili ning kiduk mate ning ko alam sini di cepak lang tu nili phan muni tum nang chi ne bang amelo nang chi ne bang sigi ong no bon ta nili pini aku La media thengnu pen ni dirat phan chepachini tung pipot ma plote ni li kedam tang 21 aning kan pen ni BJP party long sidu la pen BJP party long ke do pen ni halada West Karbi Anglong district a president ni liman lo minority president ni liman lo lanjo ta lang ni CM sarnangang honpen agriculture board chairman ni liman lo lapen ni no anta BJP long si do bom do dun bom lang ning du ka bang la lo government long ni do dun kokta kubi posi ni lipini press meet mate na tu media ko te phanang chohang nang kok ma obang ke ni li the ni nang li tong phan pachini la pen Karbi Anglong arat pa kapachini ji mate ning dugala lalo alama bangke foreign alam mate longli phela alam sini lipini rar phang pachini ji palam sini lila so press meet ka nili ke damtang arni pen Joint Secretary Revenue Department of Fanda ni case pilo la pen CM sarong dani dia case pa lelo nili long le 4 lane along kidundu dak number 53 dak number 13 la pen dak number 143 la pen 9
lan ke nili long de 4 lane long dun lo bonda ningi dugda bangke edak abangke long lo la pendak thong abangke nili tangkan onda chilong lila nili join secretary of Adap pubom lo la pen mundo leske de mena chingki bom lo alang litum nangke chak thap nangke chak pru piniar ni anda nili chilong lila la pen ning du ka bangke nili nut non government long dodun bom la so a party long dodun bom la bon ta nili phanan da la an sinanga thokai hai je nili CMEM phan pudam de ko pe pon ma pudam de bangke nili ke penangana alam ke nili chini mundol SK tum CMEM amen ke en pen penan cho panglim du la pen nili long le long mata dak number 53 long abangke ako 53 extra la tum ota bonai si alada dhungram kathar la pen turun rong pi la pen hasnu la bange thom si CM iam amen en pen atum pota bonai pen atum alada sarikuti made 4 crore atangkalang tum ulai det pen ingsami rilo la sini lisiam sarafang chuning ri bangke je la non ekidinang bong alang di abang putina phanta kerap thek mate rawer pot nili phana nang rap nai pusini lalang li phan media hoi pen ipil lo la pen hinia bangke yuntu la pota kabunai thap kabunai pru la bange thom amundol SK to honung ke action and vek nai pusini li hin pen alang to phan jong dam lo la pen lan jo ta la nili non ekidinang bong joint secretary mate tenjing rong pipen da chingki bom lo bon tai nili pham phong ni phunang deng lo ching wai nang pulo non a phiong phuna bang ke nili phanang deng deong non a phia bang ke nai void det khayang lo la sila sono bang ke chok che CMEM amen ke en pen la tum ke klem tap ke klem pro bang ke nili ke ning do bonde la pen non ERO department mate revenue department adong phan nili isi kipugang tunga bang ke Pini 23 lo la 25 angbong amate la ni thom angbong yong sinili pan klar da kalam nang pachi ni blote alang li tung ko PPC cho claim ma ERO office long ko PPC lang tum duplicate ke claim ma hala bangke ni like la non alang tum reply nang PP pote hal ha ka gos mate hala documents tan like radang nu paklang nang kok po busi la media theng no pen ni alang tum pan puig lo kalau susu ada ingdeng ki thom lomba jong youth team ke som arni katalon ponji aphan kisi kedang kewang ji chitini phai inkoira phol lomba jong youth team am hangke thek mate ki som arni mission pen kapachun thek ji aphan kisi kedang padopon lo lomba jong constituency arat kiduki sumpen ke pajok ponji apharman ki parjap asong lomba jong youth team ingdeng ke thom ki paman ponji aphan Anglong kiri mondol village lamding road 24 km mondol rongpi pathu aklam committee hola longsi paman ponpo sonsi ko ansi kedang tangloma pupen pini chitini phai inkoira ke thom arni LYT maipu thengbeng ingleng kongchunbang harsing hanse rabdihen rimbang mongol sing tirang jona sing be atumpen homri dam lapen phan pharoi si angbong pen phan trok sikep anke kitang pon ang thek dolo sonsi labang su ingdeng ki thom LYT ke som arni radamai pi ke padwalong ong dong lomba jong rat do anta kachirap kachito dun pen kachitong dun vek ji aphanta LYT maipu thengbeng ingleng pen kongchunbang harsing hansia tum pen kachuningri padopon News Desk Report Public TV Karbi Anglong